«من تشبه بقوم فهو منهم», цхьана нахах тарвелларг, уьш берриг ву иза. Цундела и цхьана нахах, керста нахах тарвалар хьарам дара. Башхалла яц и тарвалар муьлхха кепара хилча, церан цу керстанех мотт буьйцуш хуьлийла хьо хьашто йоцуш. Масала, и мотт бен ца хуучаьрца буьйцур бу ахь. Амма хьайн къомах болу нахаца керстанех мотт бац ахь бийца безаш. Тахана вайн юкъахьа даьржина долу доккха лазам, лазар и ма-хиллара. И керстанех мотт вай белар и керста наха, цхьа муьлхха керста нах. Вай даиманна дайина хӀаллакдина болу керста нах. Вай уггар чӀогӀа мостагӀий хила безаш болу, уггар чӀогӀа вай мостагӀий лара безаш болу керста нах. Вай йижарий, дай хӀаллакбина, хьийзийна болу керста нах. Вай до дайшкахь дуьйна Сибрехера тӀера дуьйна цул хьалха а цхьаьна вай хӀаллакдина болу керста нах. Цу керстанех, цу гӀазкхийн мотт кхечу къомехь, я кхечу къаьмнаш юкъахь бехачара а цхьаьна, кхечу махкашкахь бехачара а цхьаьна, и шаьш Ӏаш болчу махкара мотт буьйцуш хилча, цхьа мелла кхеталур вара, ткъа вай долуш долу лазар кхечу махкахь Ӏаш верг цхьаьна гӀазкхийн мотт буьйцуш ву-кх, цигахь гӀазкхийн мотт бан а боццушехь. И ша Ӏачу меттехь, хуьлийла и керстанех мохк, бусулбанех мохк, башхалла яц, цигахь буьйцуш гӀазкхийн мотт бац, цигахь хьоьхуш гӀазкхийн мотт бац, цигахь гӀазкхийн маттах кхераш стаг вац, тӀаккха а цхьаьна вай лазар ду иза, вай къоман нах, вай кегийрхой, вай доьзалша и гӀазкхийн мотт буьйцуш. Уггар чӀогӀа вай мостагӀа лара везаш, вай мостагӀалла хила дезаш, вай цабезам хила везаш волу и гӀазкхий, иза ву-кх вайна матте диллича уггаре уллера верг. Вац бахахь, наха дӀабуьйцуш болчу матте ладоьгӀчхьана и вац бохучун билгала а дер долуш.